Tini 11 September 2024, sokphaikha takhuk Birmoni Tripurani mangkwthwi khurthanio boni anajwk. Tini a hapungno tini kwbagwi mokol mwktwi yorwi kha bwthebwi kha khapang kha swlwgwi tini mokol mwktwi yorwi tini kabwi tongkha. Ani darano haste hapang phaiwi jiji bai khurwi ani darani mangkwthwino khusai rwdi hinwi. Aboni logi logi chuban chubanani bagwi phai sokphaikha Koiphang amchaini auto malkhung mothornairok. Borok chuba phaikha takhuk Birmoni Tripurani bini hik Adini Tripurano. Phaidi chwng nailaino chini Tiprasa News ni bwkhaktwi. Oi, ang tongno da. O da, nung bwra goi kha da yoi. Nung jo dukhini jumala da yoi. O da, kop khabai tongno da. O da. Thangnai. Thangthai. Nogo. O, ani bumung khlai Kunjamoni Tripura. Chwng ani parani borokno, ani ayung khlaio. Chwng tini irgo chini tin panchayat, chini Koiphang, je driver group, tini chwng oro phailaimani. Tama driver? Chwng abo tahinai ko je kono je gari driver, auto wngthu, auto chalnai wngthu, je kono gari chalainai rok, driver rok chwng oro tini Biromoni Tripura thangnai 20 August ni gotona chwng joto khnamani hai. Abo chwng chini driver group bo tini phaiwi naithai laikha, chwng kisa chubachu rok je chini chuktwi chwng yaphar phaimani wngo. Je chubachu yapharmani tama chubachu rw phaiha ba, mangkwthwi de khurchani chubaha na rang puisa chubaha? Emni chwng tmaini ko tini ko chwng mangkwthwi khusanalai chwng eto jon chwng sombab wngliya, tasara chwng borok dolni chwng koyek jona chwng chuba, mangkwthwi le chwng thangwi direct khumalaiya. Ari phano chwng je janja chuktwi tahinai ko mairung chwng kisa phaikha, hinkhe hati rok je chajaknai rok, abtwi rokno chwng kisa yaphar phaikha. Acha da, kaisa kok swngni muchungmani je thangnai 9 tarikh o iro Chen Rojar phainani kok tongmani, phiya tini sok phaiya tini swk jora. Bwskango jodi tini khana jodi sok phaiya, bwskango tama khlaini uansukjak? Abo chwng nokni media through twi nokno kwbaknani muchungo. Jedi phaiya khaning khaning khlai chwng tma hinai ko chini je leader rokno, je chini party leader rokno chwng bongno kwbak nainai. Wasukbo chini miyokbo chwng nukmani hai montri bo phaijak, montri phaigwi bo se Chen Rojar sokpainai samani chwng naisingwi ma tonglaigranai. Aro bwskango baihu sokpaina, tini to sokpainani kok. Tini to sokpainani kok, abono chwng naisingwi ma tonglaigrakha. Montri bwswk tarwi phai? Montri to miya o phaijak, wngkhlai o thangnai bar bo ang exact to narwjak ya, date. Miya bai ukhilpai chwng. Chen Rojar baihu honai hinwi sa montri? Montri to thangnai 9 tarikh o rohornani kok. Tini already 11 tarikh kakha. Tini bo sokpaiya kho? Tini bo sokpaiya kho. Baiphuk sokpainai hinwi sajak aro bini pore? Bini pore to aro sokpainai hinwi tini phaithai kok hinwi bo samani khna o. Bono tongmo swngo je tini sokpaiya halai, bwskango tama khlaini uansuk laijak noni auto team ni wngwi? Chwng jodi bwskang team bo jodi phaiya kharing kharing khe chwng chini auto team chwng tahinai ko je driver rok chwng Koiphango chwng.